চিনি বসাবতিনি ভবিষ্যৎ নষ্ট খেনা বাগাই চিনি বসাবতিনি ভবিষ্যৎ তফার জানা পথার জানা বাগাই হাসেক জানা বাগাই চিন্তে সিপিএম কংগ্রেস বিজেপি খাইলিয়া Kristoni ajama shalorgai TTAADC chini jong tolu Khorang nong Christmas ni chibai tai paifly ya hamjang maya farok chung shuriwo kaitor chini jong to nangkok marong no chung no chugrina angthung Pabdisore Darka Murasing parawo sine dirgodin CPM khai tongnai sine takhok Mukta Manik Murasing botabok tinin sime CPM yakarei sini thansa tei bubagrani je choba o chobao bo jongbai godal phaika boskang 2026 ni bijoy utsav khainani sikangno tini or no advance bijoy utsav khaina bagai nei bo tini jongbai samil phaika aboni bagai sini da kotor Mukta Manik Murasing tei boni netritwe jara phainai rokno tini CPM yakarei tini jara motha phainai rokno tini khabai khubai jong lamsogo Padi pono lamsogini chung jottono Khorang palbaksake chung Khorang kisalani palke chini CPM yakarei phainai chini da Mukta Manik Murasing chung TIPRA Motha lamsogo chini CPM yakarei phainai chini da Mukta Manik Murasing chung chini loge lamsogo chini CPM yakarei phainai da Mukta Manik Murasing Motha chung lamsogo bagreke Kristoni ajama shalorgai TTAADC chini jong tolu Khorang nong Christmas ni chibai tai paifly ya hamjang maya farok chung shuriwo kaitor chini jong to nangkok marong no chung no chugrina angthung